Ah, Esther Ikuru, the Oktoberfest no reach where you dey. Why you wear your green and white? Be like say something dey worry you. No be the same country na we dey. I be here dey pain you when you dey hear our president dey give his speech. You just start to dey suffer o. Shey this one wey you dey waka up and down, na me you dey focus every day. You go soon die for this country wey you dey so. Chai. You no hear? Continue. Say no protest go work. Nothing go work. He don already tell us to say fuel e no dey go down. Sotey he even compare us to Saudi Arabia, other African countries. Eh? Shey our situation na the same? Eh? Bad road wey dey here nko, e dey there? Abi the unemployment wey dey here, e dey there? Better healthcare wey dey there, dey here? Make e no be like say I go curse you. Oh my God. Wetin I dey celebrate? Tell me na. If no be say the waka wey I dey waka, if na fuel I dey use, you know how much I go dey spend na? How can the work of the kingdom continue? See you. How many years you don dey carry CV? You get work? Come change my cloth now. Wear green, white, green for me. Correct Nigerian person. Funke! Mind yourself.